Добры вечар, дарагія сябры. Мы вырашылі прысвяціць нашу сённяшнюю сустрэчу адной з самых значных, знакавых падзеяў нашай гісторыі, паўстанню на чале з Кастусём Каліноўскім, 150 угодкі якога мы сёлета адзначаем. Але мне хочацца, каб на пачатку мы згадалі аднаго нашага выдатнага сучасніка, які днямі пакінуў гэты свет. Я гавару пра гісторыка, пісьменніка, палітыка і грамадскага дзеяча Міхася Чарняўскага. Гэта быў чалавек, якога, можа быць, мы менш бачылі і чулі за некаторых іншых ягоных калег, паплечнікаў, але цяпер яго абсалютна заслужана у дні развітання называлі адным з бацькоў нашай незалежнасці. Гэта было сапраўды так. Міхась Чарняўскі быў адным з найбліжэйшых сяброў Зянона Пазняка і ўсіх тых, хто яшчэ 70-е гады рыхтаваў ось адраджэнне 80-х, хто стварыў такую суполку «Акадэмічны асяродак», якая была разгромленая 70-е гады, і Міхася Чарняўскага тады выгналі з працы, як і ягоных сяброў, таго ж Пазняка. Пазняк зарабляў сабе на жыццё тым, што фатаграфаваў, як фатограф проста, нейкія нават сямейныя падзеі. А Міхась Чарняўскі ўжо прызнаны не толькі ў Беларусі, але і ў замежжы, археолаг, гісторык. Працаваў за 70 рублёў у месяц грунтоўшчыкам холстоў у мастацкіх майстэрнях, потым малявалі на гэтых холстах якія-небудзь агіткі. І мы вот думаем, што толькі у 30-е гады дапытвалі нацыяналістаў, не даючы ім заснуць. Гэта ўсё прайшоў і Міхась Чарняўскі, яго сябры. Вот, напрыклад, Сцяпан Місько, гэта таксама акадэмічна асяродка, вытрымаў некалькі сутак допытаў, калі яму не давалі спаць. Міхася таксама дапытвалі, не даючы спаць уначы, настаўляючы лямпу настольную яму ў вочы. Учора на развітанні з Міхасём мне ягоная жонка, цяпер ужо ўдава Святлана, доктар-педыятр, расказала, што яе гэтаксама дапытвалі, нават дагэтуль маўчала. Ну, але тыя часы мінуліся, і Міхась здолеў Чарняўскі рэалізавацца ў самых розных іпастасях, як археолаг, як гісторык у шырокім сэнсе гэтага слова, як пісьменнік і як палітык, грамадскі дзеяч. Ён рабіў археалагічныя адкрыцці, ён пісаў свае кніжкі, навуковыя манаграфіі і кнігі, якімі захапляліся, напрыклад, мае сыны малыя. Гэта папулярныя кніжкі па гісторыі «Вогнепаклоннікі», «Страла Расамахі». Я думаю, што цяпер, калі пасля яго сыходу, як гэта ў нас, на жаль, часта бывае, не пры жыцці, а пасля сыходу, вот гэтыя кніжкі нам трэба будзе перавыдаць. Ён напісаў такую кніжку, як «Правадыр крылатых вершнікаў», пра Яна Караля Хаткевіча з серыі «Нашы славутыя землякі». Ён напісаў кніжку пра Расціслава Лапіцкага, аднаго з кіраўнікоў пасляваеннага антысавецкага супраціву ў Беларусі. Эта кніжка вот паспела выйсці двума выданнямі. Ён рыхтаваў кніжку пра Александра Лісоўскага, шляхціца, стваральніка. Вось гэтай лёгкай нашай кавалерыі, якая потым спачатку яна тэрарызавала Расею, вот у часы смуты так званай расійскай, у часы этих Дмітрыяў, якіх яны называюць лжедмітрыямі, а потым лісоўчыкі служылі па ўсёй Еўропе. І вядомы партрэт, які належыць пэнзлю Рэмбрандта альбо кагосьці з ягонай школы, данёс да нас вобраз вот гэтага лісоўчыка. Гэты партрэт вы знойдзеце ў маёй новай кніжцы «Вялікае княства Літоўскае». Міхась Чарняўскі засноўваў Таварыства беларускай мовы, Беларускі народны фронт, мартыралог Беларусі, адраджаў Грамаду і хоць ён заўсёды як бы заставаўся крыху за кадрам, у цені, але тым не менш ён адыгрываў вельмі у многіх падзеях ключавыя ролі. І я это ўспрымаю гора як і асабістае, таму што я знаёмы з ім са студэнцкіх гадоў, і Міхась валодаў здольнасцямі прарока. Ён, калі нічога не прадвяшчала краху Савецкага Саюза в 70-е гады, он казаў: «Хлопцы, вы пабачыце, на вашым жыцці эта імперыя ляснецца, як ляснуліся все імперыі, і Беларусь будзе незалежнай». Нам, конечно, хацелася ў гэта верыць, но мы не верылі. Я ведаю, што ў гэта не верылі нават прафесійныя саветолагі, якія працавалі ў Мюнхенскім інстытуце вывучэння СССР. Потым яны мне самі казалі, нашы эмігранты, што яны думалі, што, можа быць, внукі іх внукаў убачаць крах этой імперыі. Вот. Міхась непахісна в это верыў, і вось яго прароцтвы здзейсніліся. Ён быў цяжка хворы, але яшчэ некалькі тыдняў таму дапамагаў нам у падрыхтоўцы ангельскага выдання вот кніжкі «Краіна Беларусь і Вялікае княства Літоўскае». Я не мог у двух словах сказаць пра Міхася Чарняўскага, прабачце. Ну, вот Алег прапанаваў, каб мы ўшанавалі яго памяць хвілінай маўчання. Дзякую. Учора мы развіталіся з Міхасём на яго роднай Мядзельшчыне. Я быў уражаны, што столькі, цэлы картэж машын паехаў з Менска, там больш, напэўна, за 100 чалавек. Вот каб, не гледзячы на гэтыя маразы, каб развітацца з ім магілай в самы апошні момант. І я на развітанні гаварыў пра тое, што калі б Міхась нарадзіўся в 19 стагоддзі, ён абавязкова, такія людзі, як ён, абавязкова, яны ішлі ў таемныя таварыствы, потым ішлі паўстання і гінулі ў першых шэрагах, напэўна, у баі, альбо на катарзе, альбо на шыбеніцы расійскай. Ну, яму лёсіла нарадзіцца у іншы час, ён здолеў здзейсніцца. Ну, а мы сёння будзем раз-пораз гаварыць, апроч маіх кніжак новых, і пра паўстанцаў Каліноўскага, пра братоў па духу Міхася Чарняўскага, і, я думаю, шмат каго з нас. Мне уяўляецца, што менавіта у час паўстання 1863-64 гадоў і пачала нараджацца сучасная беларуская нацыя. «Межы айчыны пазначым крывёю». Такім быў адзін з лозунгаў паўстанцаў. І яны сапраўды зрабілі гэта. Яны пазначылі крывёю сваёй і сваіх карнікаў межы паняволенага Расіяй краю, але яны разам з тым зрабілі і нязмерна больш. Тады коштам сваіх лепшых сыноў Беларусь выказала гучны пратэст расійскаму феадалізму і дэспатызму, засведчыўшы прыхільнасць да еўрапейскіх каштоўнасцяў, да парламентарызму, да канстытуцыйнасці. 2 лютага. Будзе пачынацца агульнабеларуская дыктоўка, прысвечаная 150-годдзю паўстання. Ну, я буду сярод тых, хто будзе дыктаваць адзін з лістоў з-пад шыбеніцы Каліноўскага. Для тых, хто будзе пісаць гэтую дыктоўку. І гэта будзе зроблена перад відэакамерай, это можна будзе глядзець на экран кампутара і пісаць эту дыктоўку у зручны час. Каму это не удастся 2 лютага зрабіць, можна будзе гэта зрабіць там у коле сваіх сяброў недзе, себе на працы, ў школе 22 сакавіка. 2 лютага гэта дзень нараджэння Каліноўскага, 175 дзень яго нараджэння. 22 сакавіка это той дзень, калі Каліноўскі у Вільні на Лукішскім пляцу зрабіў свой апошні земны крок на шляху у вечнасць. І у 2006 якраз 22 сакавіка абаронцы плошчы тагачаснай у гэты дзень прагаласавалі за тое, каб яна мела імя Каліноўскага. Ну, ведаеце, я, калі буду дыктаваць гэты тэкст аднаго з лістоў з-пад шыбеніцы, вот таго, дзе Каліноўскі кажа, што толькі тады, народзе, зажывеш шчасліва, калі над табой маскаля не будзе. Я як бы не просто буду маячыць на экране, вы бачыце там апроч мяне фотаздымкі, гравюры пра падзеі паўстання. Там будзе некалькі гравюр, якія друкаваліся тады па гарачых следах у французскіх газетах, якія вельмі чуйна адгукаліся на падзеі на нашых землях. І яшчэ я думаю, што я зраблю там тое, што вот вы убачыце зараз. Я хочу сказаць, што Каліноўскі напісаў гэты свой ліст з-пад шыбеніцы, пачынаючы з «Браты мои мужики, родные, з-пад шыбеніцы маскоўскай мушу пісаць да вас». Ён напісаў гэты ліст на аркушыку тонкай паперы вось такога памеру. Это одна чвэртка стандартнага аркуша цяперашняга. Вось, А4. Значит, папярэдне ён склаў гэты аркушак вось так. Атрымалася чатыры староначкі маленькіх. Тры былі запоўненыя цалкам. Вось тут былі апошнія словы, на чацвёртай яго подпіс. «Яська Гаспадар з-пад Вільні». А потым Каліноўскі склаў яшчэ ў чатыры столкі гэты аркушак да памеру паштовай маркі. Вот до такого памеру. Вот у такім выглядзе гэты ліст, які я буду дыктаваць, быў вынесены з турэмнай камеры. Невядома кім, можа быць, кімсьці з ягоных турэмшчыкаў, якія яму спачувалі, і трапіў у рукі сяброў Каліноўскага. Так ён дайшоў да нашых дзён. Гэта наша рэліквія. Я вот вам зараз раздам такого самого памеру паперкі, ну, яны чыстыя с аднаго боку, з другого там мой тэкст. Можете на іх напісаць вось у памяць пра Каліноўскага пытанне для мяне. Хоць можна будзе іх перадаць. Можна будзе іх і вусна задаваць. Вось. Ну і мы будзем Таксама распавядзіць. Ага. Мы будзем час ад часу зноў вяртацца да падзей паўстання, але паколькі так доўга мне ў гэтых гасцінных вашых сценах не ўдавалася выступіць, то будзем адразу пра некалькі кніжак сёння весці гаворку. Летась выйшла вельмі дарагая для мяне кніжка «Пакуль ляціць страла. 100 пытанняў пісьменніку». Ну, у нас ще трошкі пахне нават друкарскай фарбай, асабліва вот тыя асобнікі, што там, іх дадрукоўвалі не так давно. Ну, у гэтай кніжцы прынамсі 100 сааўтараў ёсць, але насамрэч пытанняў тут больш, чым 100. Это таксама адна з такіх асаблівасцяў кнігі. Можна палічыць, колькі тут пытанняў. Тут таксама вы маеце перад сабой праяву інтэрактыўнасці этой кніжкі. Тут ёсць чыстыя старонкі альбо месца на старонках, пакінутае для вашых пытанняў. Можаце перад тым, як узяць аўтограф, мне нават напісаць это пытанне, я на яго коротко паспрабую адказаць, падпішуся пад сваім адказам. Вось. І гэтая кніжка, ну, незвычайная яшчэ і тым, што прадмову да яе дырэктар беларускай службы Радыё Свабода Александр Лукашук напісаў гекзаметрам. Это першая прадмова, по-моему, беларускай літаратуры, напісаная гекзаметрам правильным, под назвай «Страла Адысея». Вось. Ну і у гэтай кніжцы я адказваю на пытанні чытачоў, а мне б хацелася, каб сёння вы адказалі на некалькі маіх пытанняў. Вось. І это будзе ў нас такая своеасаблівая віктарына. Хто адкажа, той атрымае прызы. Это будуць таксама выданні з бібліятэкі Свабоды. Самыя недавнія кніжкі. Увогуле бібліятэка это адзначыла летась дзесяцігоддзя свайго існавання, і выйшла ўжо амаль 40 кніг. Вось апошняя кніжка — гэта «Справа Бяляцкага». Кніжка Валера Каліноўскага. Вось я хочу для вашай бібліятэкі эту кніжку прэзентаваць. Вот, падарую Віталію Васюткову яе, але хтосьці яе і выйграе. Зараз, з вашага дазволу, я як-небудзь пакетик спрабую. О, давайте. Дзякую. І, ну, выбачайце, туды налью малака. Это трэба было раней зрабіць, ну, будзем на хаду. Вось. І яшчэ недавно выйшлі ў бібліятэкі Свабоды кніжкі Альгерда Бахарэвіча «Гамбургскі рахунак Бахарэвіча». Я думаю, што ён калі-небудзь сам да вас прыедзе з гэтай кніжкай, прэзентуе яе. Так, ну это можно не для прессы, здымак пакінуць. А таксама хтосьці выйграе 100 песняў Лявона Вольскага. Хоць шмат у каго яны ёсць, але хтосьці, можа быць, яшчэ выйграе, каб падараваць сябрам. Пачынаем нашу віктарыну. Так, першае пытанне. Іх 100 будзе, не? Не, тут будзе не 100. Я думаю, зробім, каб іх было, ну, 5, прынамсі. 5-6. Так, у якім горадзе нарадзіўся аўтар кнігі «Пакуль ляціць страла»? Паколькі пытанне занадта лёгкае, як засведчыў ваш хор, за гэты адказ не будзем даваць кнігу. Зажали. Будзем лічыць, што это размінка. Так, а цяпер другое пытанне. Колькі гадоў гораду, які аўтар кнігі «Пакуль ляціць страла» называе альфай і амегай свайго жыцця? 1150. Вот адказ цікавы, але Занадта смелы. Побольше. Знаете, вы ведаеце, што Падарунак Арлову. летась. Мой родны Полацк адзначаў 1150 гадоў першай згадцы ў летапісе. А па дадзеных археалогіі гораду прыкладна на 4-5 стагоддзяў больш. Таму што на верхнім замку, вот там, дзе цяпер Сафійскі сабор, археолагі некалькі разоў у вялікай колькасці знаходзілі, напрыклад, кераміку 5 стагоддзя. Таму я, напрыклад, лічу, што Полацку 1600 гадоў. Значыць, гэтае пытанне мы таксама пакідаем без узнагароды. Але, Как с любым городом. Ну вот, слушайте, Где у вас не выиграешь? Ведаеце, вот Кіеў, вот зазірніце ў энцыклапедыю, паглядзіце, калі Кіеў згадваецца. 860 год, 862 год. Яшчэ ў 1987 годзе Кіеў адзначыў 1500 годдзе сваё. Вельмі гучна там, з выпускам марак, там, медалёў, паштовак. Вот. А мы не меншыя падставы, я думаю, маем. Добра. Уладзя, пытанне. Значыцца, узнагарода за гэты адказ пераходзіць наступнаму. Добра, давайце. Капіталізацыя ідзе, да? Так не адказаў жа ніхто на гэта. Пераходзіць да Добра, наступнага. усё, пераходзім. Як джэкпот. Усё. Ну, Можа, сваю дату Полацка. Зараз будзе больш лёгкае пытанне, паверце. Вот таксама звязанае з нейкімі лічбамі, датамі. Так. У якім класе у аўтара кнігі здарылася першае эратычнае перажыванне? У него Так. четвертым. Другим. 10 вариантов. Так, давайце, хто? Яшчэ адказвайце. Сёмы. Так. Чацвёрты. Горача ці халодна? Пятый. Так, яшчэ. На лоб не попал. Так, Ну, третий, ладно, хай хто будет. сказаў пяты? Вы сказалі. Не, Вы я найбольш не блізкія да істыны. Я Трэба вам. сярод. Яны прайшлі ў фінал, а потым разыгралі. Не. Будзем. Значыць, я думаю, што, можа быць, у вас няма такой кніжкі, як «Слоўнік свабоды». Таксама адно з апошніх выданняў. І Саўка Грышкава. Паколькі я чвэртку таксама напісаў амаль, то ў «Слоўніку свабоды» я вам магу потым і на гэтай кніжцы даць аўтограф. Так, ну, насамрэч, гэта перажыванне, калі можна сапраўды казаць пра эратычнае перажыванне, здарылася ў шостым класе у аўтара. І зараз я вам эти паўтары староначкі прачытаю. Пытанне было такое. Мне і майму каханаму на дваіх 33 гады. У нас нечаканае пытанне. Згадайце, калі ласка, сваё першае эратычнае перажыванне. Цікава, як гэта адбывалася ў ваш час. Страшэнна закаханыя. Адказ. Паводле Зігмунда Фройда, у большасці з нас, незалежна ад часу, першае перажыванне гэткага кшталту звязанае з мамінай цыцай. Мяне мама карміла больш за год. Часам здаецца, што тыя пругкія ружовыя паўкулі са смочкамі-сунічкамі, якія мне, бывае, мроюцца на мяжы явы і сну, належалі якраз маме. Але вас, асабліва ў вашыя 33 гады на дваіх, відавочна цікавіць іншае. Напэўна, я быў раннім хлопчыкам, бо мне і маёй каханай на дваіх было ўсяго 26. Праўда, Людачка Цімафеева пра гэта не ведала, ну, пра тое, што яна каханая. Няхай ваша ўяўленне паспрабуе намаляваць наш тагачасны шосты клас. Доска, кавалкі крэйды, грувасткія нехлімяжыя парты, натуральна, ніякіх кампутараў. Толькі летась нам дазволілі пісаць шарыкавымі асадкамі. На сцяне партрэт Чарльза Дарвіна. Побач табліцы, што дэманструюць, як малпа ператвараецца ў чалавека. У дзвюх шафах пры сцяне парачка шкілетаў, бо наш класны кіраўнік выкладае. Біялогію. Я чамусьці не даю веры, што з малпы нават пры самых спрыяльных акалічнасцях можа атрымацца Людачка. І ўжо зусім не верыцца, што Людачка да і сам я некалі ператворымся ў скелеты. Мы яшчэ не ўміручыя. За вокнамі тагачасная зіма, амаль як сёлетняя, з сумётамі, размаляванымі шыбамі, мароз пад 20 градусаў. Мы, полацкія школьнікі, ходзім на заняткі ў валёнках і носім зменнае абутак. Ідзе урок геаграфіі, і раптам моя нага, блукаючы пад партаю, знаходзіць ножку каханай. Прычым гэтая ножка, якое шчасце, не ўцякае ад мяне, а даверліва застаецца на месцы. Спярша я проста заміраю ў асцярожлівым дотыку. Напэўна, так замірае на лязе аеру жывая, як ніткі, смарагдавая страказа. Гэта доўжыцца некалькі бясконцых імгненняў асалоды. Ды юны мужчына ва мне падказвае, што калі жанчына дазваляе адзін крок, трэба рабіць наступны. Я далікатна накрываю Людачыну ножку зверху, зусім злёгку прыціскаю яе. Яна не ўцякае. Я з трэцяга класу ведаю сталіцы ўсіх краінаў свету. Я ведаю, што сталіца карлікавай Андоры — Андора-ла-Веля, а сталіца Нідэрландскай Гвіяны — Парамарыба. Але цяпер я, відаць, не здолеў бы назваць нават сталіцу Францыі. Недзе на задворках свядомасці мільгае сусед дзесяцікласнік Вова Бунзель, які днямі ў дэталях расказваў, што рабіў пасля рэпетыцыі з практыканткаю піянерважатай. Бедны Вова. Хіба ён ведае, што насамрэч можна рабіць з дзівоснымі істотамі, якіх называюць дзяўчаткамі? Мае перажыванні здаюцца мне вяршыняю блізкасці, і не толькі здаюцца, яшчэ хвіля, і здарыцца тое, чаго я так баюся і прагну. Але, як казаў ліс Маленькага прынца, няма ў свеце дасканаласці. Якраз тут звініць ненавісны званок. Праўда, ножка маёй каханай не ўцякае, яна па-ранейшаму са мной, я непрыкметна апускаю павекі, усё яшчэ магчыма. І знячэўку нейкім бакавым зрокам заўважаю абсалютна неверагоднае. Мая Людачка весела бяжыць па праходзе між партаў. І бяжыць дакладна на дзвюх сваіх ножках у зялёных пантофліках. Апусціўшы позірк долу, я з жахам і невыказным сумам разумею, што цэлы урок лашчыў ейны засунуты пад парту валёначак. Колькі потым было самых розных эратычных перажыванняў. А згаданае дагэтуль застаецца не проста першым, але, відаць, і наймацнейшым. Шкада, што закаханых у валёнках цяпер у нашых краях ужо не сустрэнеш. Не падабаецца мне гэтае глобальнае пацяпленне. Так. Яшчэ адно пытанне. У песні якога беларускага барда, які з'яўляецца адным з герояў гэтай кнігі, ёсць такія радкі? «Такія месцы проста так не пакідаюць». Хто сказаў Бартосік? Неправильно. Тут затащился Геннадий Шепелев, это агент СОР. Геннадий, есть у тебя такая книжка? «100 песней Вольского». Ну, А можна дадатковае пытанне пераможцу? Давайте. Ну, Адбяры кніжку. пра які гэта горад? Пра Магілёў ці пра іншы? А пра які горад «Такія месцы»? А, «Такія месцы проста так не пакідаюць». Добра. Так, вы ведаеце, была такая гісторыя. Ездили мы в 2001 году с Бартосиком по Беларуси у межах этой прэзідэнцкай кампаніі. Тады быў адзіным кандыдатам урэшце Ганчарык. Асоба глыбока несімпатычная. Ні мне, ні Бартосіку. Я не ведаю, можа быць, хтосьці быў захапленне Ганчарыка. Але была магчымасць выступаць. Перадвыбарчыя выступы. Мы з ним проехали там, страшно сказать, 10 тысяч, по-моему, километров накрутили. И выступали, мы не агитовали за Гончарика, и он спевал, я читал какие-нибудь свои тексты. И вот мы выступаем у Фричеве. І ён спявае, Зміцер, сваю песню «Развітанне з Вільняй». «Такія месцы проста так не пакідаюць». А мне падсунулі Значит, нумары мясцовай газеты. Ну, там, дзе напісана 299 асобнікаў. І там на літаратурнай старонцы пад спевы Бартосіка я раптам чытаю наступны верш. «Такія ногі проста так не пакідаюць, такія вочы проста так не пакідаюць, такія грудзі проста так не пакідаюць». Цэлая паэма, карацей, пра любоў. І, як выяўляецца, у зале прысутнічае і акт, і сама ўладальніца апетых ім багнотаў. І праўда, скажу вам, такія грудзі, што адразу на кнігу накручваецца. Бартосік паставіўся да здарэння з велікадушнасцю мэтра. А праз пару гадоў мы даведаліся, што тыя непаўторныя ногі разам з вачыма і грудзямі, але ўжо без паэта, взялі курс на братнюю Польшчу і не вярнуліся. Хто ведае, ці не адыграў фатальнай ролі наш прыезд. Паэта, вядома, крыху шкада, але затое ён атрымаў добры урок. Не трэба спісваць. Так. Ну, яшчэ пару пытанняў, напэўна. Ну, напрыклад, якую. А нет, яшчэ будзе вельмі простае пытанне. Так. Пытанне будзе такое. На якім музычным інструменце аўтар кнігі «Пакуль ляціць страла» граў у школьныя гады? Баян. Тромбон. Арфа. Я проста сам сабе. Скрипка. Калі я падобны на чалавека, што на арфе можа іграць, я проста ў захапленні. Ну, так. Может, туда? Лыжка. Скрипка. Арган. Гусь. Цимбал. Так, Барабан. музычны інструмент на літару пачынаецца. На літару Б. Балалайка. Як не дзіўна, балалайка. Национальный белорусский. Самая апошняя з кніг бібліятэкі «Свабоды». Ну і, можа быць, апошняе пытанне. Якую крымінальную справу спрабавалі прышыць аўтару кнігі ў 1987 годзе? Крымінальная справа, звязаная з... М? Дарэчы, пакуль вы думаеце, я вам скажу, мы вот з Сержуком Бахуном прэзентуем гэту кнігу ў Берасці, у касцёле, у царкве, дакладней, уніяцкай, святых апосталаў Пятра і Паўла. І Андрэя. Пятра і Андрэя. А, Пятра і Андрэя. Я праводжу гэту віктарыну. Хтосьці там, праўда, зацісаўся, хто кніжку чытаў, адразу адказаў. Балалайка, і тут айцец Ігар, значыць, нейкія там робіць рухі і кажа: «Ну раскажыце, а што вы там гралі на балалайцы?» Ну, я кажу, я навучыўся, у мяне вялікіх здольнасцяў не было, проста ў нас быў улюбёны настаўнік фізікі, які кіраваў гэтым аркестрам народных інструментаў. Каб больш школьным, каб больш часу з ім праводзіць, вот, з Евгением Михайловичем Крыловым, мы все записывались, у нас целый был там, вот, конкурс. И, правда, я сапраўды научился играть «Светит месяц, светит ясный, степь да степь кругом». Больше не хапіла. І калі мы выступалі на гарадскім аглядзе мастацкай самадзейнасці, такім музыкам, як я, далі балалайкі наш кіраўнік без струнаў. І сказаў, што вы сядзіце, трэба чым больш аркестр, тым больш балаў, вы вот так вот. Вот у мяне сапраўды была балалайка, і я меў, ну, вот дастаткова здольнасцю, каб даволі падобна гэтыя, значит, песенкі там цілікаць. Ну, ваш сын музыка, праўда, едешь? Ну, безумоўна, ён вот значна далей пайшоў, Роман. Больш і складовая цяпер. Ну, хто адказа на пытанне пра крымінальную справу? Можа, рэлігійнае? М? Рэлігійнае, можа, пытанне? Не. Спекуляция книжкой. Пивная партия? Так, нет, это было раней. Можа, з работай звязана, што не працавалі нідзе? Ну, Што не працавалі нідзе? Добра, адказваю. Это сапраўды пытанне складанае. Коммунистическая агитация. Нет. Ну, хоть не Людзі за гэтай справай стаялі, людзі в Наваполацку з фантазіяй. Мяне і маю жонку абвінавацілі ў тым, што ў нашай кватэры праводзяцца падпольныя аборты. Не больш, не менш. Не А жонка хто па адукацыі? Медык? Гісторык. Мы разам вучыліся в адной групе. Эксперименты. І нас пацягнулі на допыты. Ну, нам звонили, мы там, я недзе быў в ад'ездзе, заламіліся ў кватэр, мы адмовіліся ісці, пакуль нам позву не прынеслі. Ну, позву прынеслі, мы пайшлі. Вот. І там, значит, сядзіць гэты капітан, по-моему, вот. І вельмі так сябе паводзіць нахабна, адчуваецца, што выконвае нейкую замову. Вот. Я кажу: «Ёсць какие-нибудь доказы? Покажите мне хоть что-нибудь». Он берет такую тэчачку худенькую. Ну вот, пожалуйста, показания ваших соседей. Ведут нелюдимый образ жизни, разговаривают на белорусском языке. Один крок до абортов. А я добра падрыхтаваўся. Мне просто інтуіцыя, может быть, это кропля цыганскай крыві дапамагла, не ведаю. Но уяўленне. Інтуіцыя мне все-таки подказывала, что все гэта звязанае з тым, што я, вступивший в Союз пісьменнікаў, звольніўся з працы. Вот. І я уже не працаваў каля года. Вот. И тут, значит, я все кажу: «Давайте іншыя доказы». А ён кажа: «Да вы тут как вы себя ведете, значит, развязно. Да мы в любой момент вас за тунеядство можем привлечь». Вот тут ён і як бы сел. Я кажу: «Ведаеце што, я, як сябра Творчага саюза, маю права знаходзіцца на самастойнай творчай працы. Вот вам выпіска з кодекса, значит, працоўнага СССР». Ён паглядзеў і абвял, кажа: «Ну, хорошо, сегодня вы свободны», а потом, значит, справа рассмакталася, але, может быть, значит, рассмакталася. Это год, скажите? 87, это уже як бы іншы ветер дзьмуў. Вот. А это была, ясно, что замова хлопцаў, як бы, якія вышэй працавалі. Ну, добра. Это у нас было. Так вы і позву не захавалі для гісторыі. Ёсць позва. Ну, там написано, что просто на допыт выклікаецеся там да следчага, але там не написано, что. Але я про гэта неўзабаве уже там в інтэрв'ю говорил, это опубликовано и не раз. Вот, тут я згадаў гэтыя падзеі. Але, дарагія сябры, цяпер, значит, я хочу вот для бібліятэкі «Кола сяброў», ну, это я потым зраблю, падараваць тыя кніжкі, якія не разыграліся. І цяпер мы давайте вернемся до той даты, якой прысвечаная наша сустрэча. Ну, цяпер вы заўважылі, з'явілася шэраг публікацый, нават мерапрыемствы ўжо пачаліся, кшталту там міжнародных канферэнцый, дзе 15 чалавек у зале сядзіць, прысвечаных паўстанню Каліноўскага. Пакуль што все это проводится тымі структурамі, якія сцвярджаюць, што это было польскае паўстанне, что, ну, вы читали это в интернете, я не хочу это повторять, вот, что гэта, значит, былі тэрарысты па сутнасці, што Каліноўскі ніколі нічога агульнага не меў з Беларуссю, што ён не стаяў ля вытокаў беларускай нацыянальнай ідэі і гэтак далей. Вот калісьці мне задалі пытанне. Яшчэ задоўга да этого юбілею. Пра тое, все-таки Кастусь, Кастантин альбо Вікенцій. Это пытанне зноў і зноў задаецца і цяпер і абрастае рознымі як бы інсінуацыямі. Я хочу адказаць на гэта пытанне, таму што вы будете з ім сутыкацца. Ну, я, видать, все не буду весь адказ читать. Каліноўскі нарадзіўся у вёсцы Мастаўляны Гарадзенскага павету. Цяпер гэтая вёска ў Польшчы. У Польшчу натрапіла толькі ў сярэдзіне 20 стагоддзя у выніку удакладнення чарговага межаў Беларусі. І я думаю, не выпадкова. Вузенькую полосочку с Мастаўлянамі аддалі Польшчы. Ну, ясно. Как не ездили туды, не збіраліся, не махали там стягами и так далее. Перспективно мыслили, да? Удакладнители этой межы. Так вот, яго калі хрысцілі ў Ялаўскім касцёле, то запісалі як Вікенцій Каліноўскі. А 4 красавіка, это значит праз 2 месяцы, 2 лютага нарадзіўся, зарэгістравалі ўжо под двума імёнамі: Вікенцій і Константин. Ну, вы ведаеце, што шляхецкія сем'і наши мелі такую давнюю традыцыю даваць два або нават некалькі імёнаў сваім сынам. Ну, мы ведаем, колькі імёнаў было у Касцюшкі: Андрей, Тадэус, Бонавентура там, вось. І, скажем, у брата Каліноўскага два імя было: Виктор, Отон. Скажем, у Францішка Богушевича было ще одно ім'я: Бенедикт. Так? Роман Скірмунт, депутат Російської Державної Думи від Менської губернії, а потім якби у певний момент старшиня Ради БНР, ён быў Роман Мар'ян. Так? Але вот я адказваю, аднак і Касцюшка, Богушевич, і Скірмунт для заўсёднага карыстання выбіралі сабе па сутнасці адно імя. Ну, напэўна, тое, якое найбольш ім падабалася. Вот, под гэтымі імёнамі мы іх сёння і ведаем. У 65 годзе ў Москве вышла вот такая вот таміна «Восстание в Литве и Белоруссии 1863-64 годов». Так вот, калі мы возьмем этот том и именный показник у конце поглядим, Калиновский, мы бачым, что Калиновский сам себе в документах усюды паслядоўна называе Константином. Практично нідзе Вікенціем. Толькі там, калі ён павінен як бы падпісацца под нейкім пратаколам допытаў, дзе ўжо не ягонай рукой написано, там дворянин, там Викентий, Константин. Вот и он, тут я просто пералічваю старонкі, десятки там сторонок, где ён піша про сябе як про Константина. Так? Вот. У гістарычным архіве Літвы захоўваецца спіс навучэнцаў Свісацкай гімназіі, дзе фігуруе Каліноўскі Константин. Пра яго пішуць як пра Константина ягоныя сябры, паплечнікі ў сваіх успамінах, напрыклад, Аскара Вейде. Ну і я тут пішу, што да імя Кастусь, якое як бы замацавалася ўжо ў нашай не толькі мастацкай, гістарычнай літаратуры даўно. Так вот, што да імя Кастусь, то бацькі, сваякі і бліжэйшыя сябры, мяркую, маглі называць Каліноўскага менавіта так. Ну хіба што, я маю на увазе Кастусь, ну хіба што з нейкімі мадыфікацыямі. Ці можа нехта думае, што Марыська Чарнаброва, нарачоная паўстанскага вожака Марыя Ямант, клікала яго Вікенціем Канстанцінам? Ну і сканчу гэты адказ упэўненасцю ў тым, што калі-небудзь на помніку нацыянальнаму герою Беларусі, сталіцы нашай краіны, будзе написано «Кастусь Калиновский». Пакуль што до этого помніка нам еще далеко, зато в школьных подручниках написано, что Муравьев, якого мы ведаем як Вішальнік, оказывается, это Ледзь не выбітны дзяржаўны дзеяч, які шмат зрабіў для развіцця паўночнага северо-западного края. Вось. А цяпер мы ўжо чытаем, што ён правёў сацыяльна-эканамічную, культурную і этнічную мадэрнізацыю беларускага сялянства. Асабліва звяртаю на сябе увагу этнічную мадэрнізацыю. Это значыць, паспяхова праводзіў русіфікацыю. Так што ўсё гэта прымушае яшчэ раз задумацца вот у гэты юбілейны год. І мы тут як бы выразна бачым вот тое, пра што я ўжо не раз гаварыў і пісаў, існаванне дзвюх Беларусяў у адзін і той самы час. У кожнай свая сімволіка, свая мова, сваё бачанне гісторыі, свае ідэалы, свае мары пра будучыню. Ну і, может быть, развітаемся з гэтай кнігай. Ёсць тут яшчэ некалькі іншых. У нас такія старонкі будуць прысвечаныя розным выданням. Ну, камусьці з вас, безумоўна, знаёмая кніжка «Імёны свабоды». Яе прэзентацыя тут у вас адбывалася, першага выдання, потым выйшла яшчэ тры выданні, яны там удакладняліся, правіліся. Вот. Недавно выйшла апошняе выданне гэтай кнігі, у такім вот выглядзе. Я запісаў эту кнігу, істотна вельмі дапоўненую, папраўленую, удакладненую сваім голасам. І яе можна чытаць на экране кампутара, все тэксты, все ілюстрацыі, тут партрэты ўсіх герояў. Вот. Я скажу некалькі слоў пазней пра некаторых з новых герояў этой кнігі, а пакуль што я памяць пра аднаго з удзельнікаў паўстання Каліноўскага прачытаю кароткае эсэ. Тут десяткі старонак, прысвечаных паўстанцам, пачынаючы ад правадыроў паўстання да шэраговых удзельнікаў, але, як вы бачыце зараз, дастаткова было ўдзельнічаць у паўстанні часам всяго некалькі гадзін, каб тым самым падпісаць сабе смяротны прысуд. Адам Пуслоўскі, народжаны ў 1842 годзе, абарвалася яго жыццё в чэрвені 1863 года. Ягонае імя вы пакуль не знойдзеце ў беларускіх энцыклапедыях. Расійская куля абарвала жыццё Адама Пуслоўскага на 21 годзе. У гісторыі паўстання 63 года гэты смяротны прысуд быў найбольш жорсткім, бо Адам удзельнічаў у збройным змаганні ўсяго адзін дзень. Даходы сям'і давалі яму магчымасць не толькі атрымліваць адукацыю ў Кракаўскім і Ягелонскім універсітэце, але і безбедна жыць у старажытнай польскай сталіцы. Аднак пасля пачатку паўстання Пуслоўскі неадкладна вярнуўся на родную Наваградчыну. На жаль, першыя дзеянні інсургентаў у тых мясцінах былі пазначаны печаткаю няўдачы. У красавіку аддзел са 150 паўстанцаў быў атакаваны значна большымі сіламі карніка ў раёне Налібокаў. У выніку двухгадзіннага бою змагары мусілі адысці. Жандарскі палкоўнік Рэйхард зухавата рапартаваў пра 60 забітых і 30 палонных, дадаючы наконт уласных стратаў, што параненыя ўсяго адзін казак і адзін конь. Паўстанцы не ўпершыню трымалі ў руках зброю і за дзве гадзіны пацэлілі, безумоўна, не толькі ў каня. Аднак не выклікае сумневу, што яны пацярпелі цяжкую паразу. Сярод палонных увагу карнікаў прыцягнуў малады шляхціч Пуслоўскі. Следства атрымала звесткі, што ён вёў аддзел, конна едучы наперадзе, а таксама ўласнаручна раздаваў зброю і сам прывёз у лес паўстанскі сцяг. Суд вызначыў максімальнае пакаранне — расстрэл. Аднак абодва бакі не ўспрымалі яго як канчатковае, бо ўдзел Адама ў паўстанні вымяраўся гадзінамі. Увечары ён пакінуў бацькоўскі дом, а назаўтра адбыўся бой. Але здарылася фатальная неспадзяванасць. У той самы дзень, калі судовую пастанову накіравалі ў Вільню, туды прыбыў новы начальнік северо-западного края Михаил Муравьёў. У царскага сатрапа, які ўсё жыццё замольваў свае юначыя дзекабрысцкія грахі, быў галоўны прынцып — адразу запалохаць. Пуслоўскі стаўся адной з першых ахвяраў. Ксяндзу не дазволілі спавядаць паўстанца, загадалі толькі благаславіць. Адам прасіў не завязваць яму вачэй. Але расійскі афіцэр не выканаў апошняе жаданне асуджанага на смерць і даў салдатам загад падысці так блізка, што тыя амаль датыкаліся да Адамавых грудзей штыхамі. Калі патрапіце ў ваколіцы Любчы, завітайце ў вёску Сенна і прынясіце кветкі да помніка Адаму Пуслоўскаму і яго маці Эвеліне. Цяпер што да дадаткаў у новым выданні Імёнаў свабоды. Сярод герояў вы цяпер знойдзеце і, напрыклад, імя, таксама, якого няма ў энцыклапедыі, можа быць, і не будзе ніколі ў энцыклапедыях, імя дзяўчынкі Ганны Уланавай, якая пражыла 19 гадоў. Гэта наша сучасніца, надзвычай таленавітая дзяўчынка, прозвішча, дарэчы, паходзіць ад продка, які ваяваў ва Уланскім палку Касцюшкі. Гэта дзяўчынка, якую зусім малую яшчэ, калі яна толькі паступіла ў першы клас, адправілі з групай дзяцей на аздараўленне ў Італію. Вот она приехала адтуль і спытала ў бацькоў, чаму італьянцы размаўляюць на сваёй мове, а мы, беларусы, не размаўляем. Потым, калі навучылася ў гімназіі, за яе тыя прынцыпы, невластивыя, конечно, шараговому дзіцёнку, а яна могла там выкрасці ў хлусні выкладчыка, не толькі вучня, яе называлі мамай рымскай, Ганначку Уланаву. І яна скончыла музычную школу, спявала ў хоры Чырвонага касцёла Менскага, стала дыпламанткай конкурсу «Маці Божая Будслаўская» у маім жыцці, жыцці бацькаўшчыны. Але дырэктарка гімназіі забараняла ёй выступаць на школьных вечарынах, таму што яна спявала беларускія песні. Дырэктар сказала, альбо будзе спяваць рускія песні, альбо не будзе спяваць зусім. І шмат яшчэ прыгод выпала этой дзяўчынцы, хворай, з хворым сэрцам. Яна все-таки скончыла школу і насуперак сваім педагогам на выпускным вечары праспявала па-беларуску паланэз Агінскага «Развітанне з радзімай» на верш Сергука Соколова Воюша, вядомы вам з альбома «Я нарадзіўся тут». Ёй, правда, в этой момент выключили музыку, она страціла прытомнасць. І яна недолго получилася в католицком, одном из католицких университетов Польшчы. І оборвался ее жыццёвы шлях. Да, она училась в Варшавском университете кардинала Стефана Вышинского. Яе прынялі без экзамену пасля сумоўя. Яна падавала дакументы, і так сталася, што сустрэлася з рэктарам. Пасля таго, як паўгадзіны пагаварыла з ім на польскай, італьянскай, ангельскай і нямецкай мовах, і адразу залічылі. Студэнткі, на жаль, ненадоўга. Сярод маіх герояў новых Уладзя Каткоўскі, адзін з першых нашых беларускіх інтэрнаўтаў. Вось. І, напэўна, першы беларускамоўны блогер. Хтосьці яго яшчэ цяпер памятае як Рыдзеля 23 і БР 23. Ён быў шматбакова адораным, але найбольш выявіўся, хоць ён быў перакладчыкам, пісаў свае тэксты. Кундеру, дарэчы, перакладаў. Ну, мы пра ўзровень перакладчыка цяпер, можа быць, мяркуем нават не па узроўню ведання мовы, а па тым, каго ён выбірае для перакладу. Але ён здзейсніўся як найперш як веб-майстар беларускай службы Радыё Свабода. Трапіў на адной з вуліц цэнтральных Прагі разам з жонкай албанкай, якую навучыў гаварыць па-беларуску. В аўтакатастрофу, каля года быў у коме і потым памёр. Вот я тут пішу в канцы свайго эсэ. Шмат распавяла мне пра Уладзю убачаная праз колькі месяцаў старонка з яго нататніка з кантраверсійнымі парамі словаў. Еўразія, Еўропа, рускае праваслаўе, свабода рэлігіяў, манаполія, канкурэнцыя, пародыя, аўтэнтыка, абыякавасць, талерантнасць, самагон, крамбамбуля, дэпрэсія, аптымізм, страх, мужнасць, краты, волі. Ну, калі мы згадаем плошчу 2010 года, памятаеце, там была, хтосьці з вас быў, такая была вечарына салідарнасці з тымі, хто сядзеў за плошчу. Яе наладзіла маладая юрыстка Дар'я Каткоўская, вядомая імя, это яго родная сестра. Я пішу, што адчуванне сустрэчы з Уладзем Каткоўскім у мяне амаль кожны раз узнікае тады, калі я выходжу у сеціва. Яшчэ адзін з маіх новых герояў — гэта Вячаслаў Дубінка, літаратар таленавіты, які, можа быць, найбольш вядомы як чалавек, які адрадзіў наша старажытнае мастацтва выцінанкі. Цяпер, дарэчы, адна моя знаёмая, якая выйшла замуж за бразільца, на аснове распрацовак Дубінкі стварыла ў трэцім па велічыні горадзе Бразіліі Сальвадоры гурток выцінанкі. Прыслала мне фоткі, сядзяць чорненькія дзеткі і выцінаюць там, значит, пад кіраўніцтвам этой Волечкі. І вот тут у Магілёве, по-моему, быў такі конкурс пару гадоў анімацыйных фільмаў, дзе міжнародны, дзе Міхась Тумеля взяў галоўны прыз за цыкл сваіх фільмаў, заснаваных на беларускіх прымаўках і прыказках. Асновай былі выцінанкі вот этих герояў Тумелі, выцінанкі Вячаслава Дубінкі. Улюбёнымі справамі Дубінка мог займацца дзе заўгодна. Падчас падарожжаў міліцыя колькі разоў затрымлівала ненармальнага з нажніцамі і паперай на вакзалах і ў аэрапортах. А пісаць, ізноў прыцягваючы ўвагу пільных ахоўнікаў парадку, ён найбольш любіў, уявіце сабе, на менскім паштамце. Побач з урнаю, дзе змясцілася тое, што было целам Славы, жонка Тацяна паклала на пахаванне ягоныя акуляры і асадку са сталёвым пяром. Якраз такімі ён любіў пісаць. І цяпер я калі... А? Ягоная кніжка ёсць, недавно я Ён выдаў шмат кніжак. Самая вядомая, можа быць, з іх — гэта «Не плачь, душа моя». Гэта яго першая кніжка, якая вельмі паўплывала на многіх майстроўцаў. Вось, герояў гэтай кніжкі. Майстроўня Сяргея Дубаўца, якая таксама Недавно выйшла. Я спадзяюся, што Сяргей Дубавец прыедзе да вас і наладзіць тут прэзентацыю майстроўні. Ну, сярод маіх герояў пісьменнік эмігрант наш Кастусь Акула, аўтар дакументальнага рамана «Змагарныя дарогі» пра падзеі Другой сусветнай вайны. Ён ваяваў у войску саюзнікаў, а перад гэтым быў курсантам Менскай школы камандзіраў беларускай краёвай абароны. Ніна Мацяш сярод маіх герояў таксама. І я прачытаю вот верш Нінін, які цытуецца у кнізе. Мяне вельмі ўразіў. Я перапісаў адразу ў нататнік. Не знадзейвайся, перажыві. Хоць якая, да ёсць патоля. Намарозіць радня па крыві, адагрэе радня па долі. Сэрца зашмаргай, перарві. Ёсць лагода на боль, на скруху, адрачэцца радня па крыві, паратуе радня па духу. Праўду гэту, як ёсць, прыві да сцяжыны, далейшага руху. Будь здарова, радня па крыві, будь бессмертна, радня па духу. Я яшчэ раз пераканаўся ў мудрасці тых Нініных слоў, калі не так давно хаваў дзвюх татавых сясцёр, якія дажылі да больш, чым, ну, да 95 гадоў. Дажылі, сябравалі вельмі, памерлі, ліворцы, адна за адной памерлі. І я вот там сустрэўся з раднёй, якую вельмі даўно не бачыў. Конечно, там розная ёсць радня, ёсць і радня па духу. Вот. А ёсць такая радня, якая патрабавала, каб я там зняў значок, каб я прызнаў, што без Лукашэнкі мы б жылі ў галечы. Мне вот тады згадваліся якраз за гэтым памінальным столом Нініны словы. Ну і давайте тады я крыху перапынюся, падказваю на вашы пытанні, пакуль што адно, по-моему, прыйшло, так? На паперцы. Ну, можа быць, хто-небудзь яшчэ сфармулюе. У Вільні на месцы пакарання Каліноўскага на помніку яго прозвішча Каліноўскас. Як вы ставіцеся да гэтага? Ну, там все-таки ў Вільні на Лытвінскай плошчы крыху іначай выглядае справа. Там там написано па-літоўску і па-расейску. Да? Там пакаралі смерцю Каліноўскага і Зыгмунда Серакоўскага. Там гэты крыж стаіць, і яшчэ з савецкіх часоў мемарыяльная пліта на зямлі. Яшчэ калі я быў студэнтам, я пісаў у газету «Літаратура мастацтва» ліст пра тое, што там памылкова год нараджэння Каліноўскага на этой пліце указаны. Там написано, что, ну, па-літоўску там так написано Калинаўскас, як вы пішуць, па-расейску Калиновский. Там написано, что он народился в 1836 году. Ён у 38-м нарадзіўся. Это ўвогуле не просто недарэчнасць, ну, это як бы ганьба такая наша нацыянальная, што дагэтуль, вот, я ўжо памятаю это, ну, 40 гадоў, напэўна, больш за 40 гадоў эту памылку. І не Міністэрства культуры беларускае, куды таксама звярталіся, не амбасада беларуская ў Літве, ніякай увагі гэтаму не надае. І, на жаль, пакуль што не выправіла эту памылку і таварыства беларускай культуры ў Літве. Я спадзяюся, што, можа быць, вот это 150-годдзе сёлетняе будзе нагодай, каб все-таки была адноўленая дакладнасць гістарычная. Ці мелі дачыненне да паўстання ўлады, напрыклад, мусіруецца меркаванне, што паўстанне 1831 года было інтрыгай ведомства Александра Христофоровича Бенкендорфа. Ну, знаёмая мне версія. Штучна падагрывалася, вырошчвалася рунь, каб потым адным махам скасіць. Ведаеце, дастатковых як бы доказаў таго, што было менавіта так, няма. Иначе мы б глядзелі праз іншую прызму на Гэтае паўстанне. Натуральна, што ведомства Бенкендорфа адсочвала дзейнасць таемных таварыстваў, якія адно за адным як бы былі разгромленыя, пачынаючы з таварыства там філаматаў, філарэтаў. Вось. І, безумоўна, з аднаго боку ўлада была зацікаўленая, расійская, каланіяльная, у тым, каб правесці тут зачыстку. Вось. Але, разумееце, разам з тым это паўстанне як бы рыхтавалася. Я не думаю, што яно рыхтавалася агентамі Бенкендорфа. Быў моцны вызвольны рух, ідэя аднаўлення Рэчы Паспалітай, Вялікага княства жыла, натхняла вось, тысячи і тысячи патрыётаў. Таму да, яны потым пакасілі, але я все-таки лічу, што калі і былі такія ідэі ва ўлады, то паўстанне все-таки не было інспіравана ведомством Бенкендорфа. Может быть, асобныя дзе-небудзь выступленні, может быть, сапраўды, я не выключаю. Яны працавалі прафесійна. Вот, я не выключаю, что где-нибудь мог и повстанский отдел узначальваць как бы человек, связанный с этим ведомством. Вот. Задача якого была вот, собрать под свои сцягі тых, хто быў неугодны ўладзе. Але калі казаць пра ўсё паўстанне, то я не падтрымліваю гэтай версіі. Ну, у чаканні яшчэ вашых пытанняў я хочу сказаць, што Сяржук Бахун прывёз таксама некаторыя выданні, звязаныя з гісторыяй. Вось, і у прыватнасці тут яшчэ апошнія некалькі нумароў часопіса «Архэ» прысвечана Полацку, таксама тут некалькі гэтых тамінаў кнігі Алега Латышонка «Нацыянальнасць беларус». Рэкамендую тым, у каго пакуль што няма гэтай кнігі. Ну, а таксама Сяржук прывёз і маё вось новае выданне «Вялікае княства Літоўскае». Я не буду шмат спыняцца на этой кніге. Прэзентацыя, дзякуючы Алегу Дзячкову, была. Шмат хто там быў, по-моему, на ёй, я бачу па тварах. Вот, набыў эту книгу. Кто не был и не смог набыць, а там ей нельга было набыць, потому что директорка Центра культуры забараніла продавать любую литературу. Нават калі б приехали с кассовым аппаратом с кнігарні, чамусьці, вот, не было дозволено. Вот. Ну, для тых, кто не ведае про эту книжку, кто не был на той презентации, я хочу сказать, что это працяг своеасаблівай кнігі «Краіна Беларусь». Вот, першае выданне, якое выйшло 10 гадоў таму. В этой кніжцы мы с моим соавтором Дмитром Герасимовичем як бы зноў падкрэсліваем, абгрунтоўваем нашу думку про тое, што ў нас еўрапейская гісторыя. Акцэнты якраз на гэтых з'явах, якія нас лучаць непарыўна з еўрапейскай цывілізацыяй, на хрысціянстве, на магдыбургскім праве, на нашым рэнесансе, на нашай Бібліі, друкаванай чацвёртай у хрысціянскім свеце, на нашым статуце 1588 года, самым перадавым зборы законаў у тагачаснай Европе. Гэты статут, дарэчы, цяпер два семестры на спецкурсе вывучаюць студэнты юрыдычнага факультэта Сарбоны. Я вот не ведаю, як нашы юрысты, колькі там яны вывучаюць заняткаў, может быть, пару заняткаў толькі. Тут 2000 ілюстрацый, выдатная якасць друку. Вось. Ну, хтосьці з вас, хто набыў, уже ведае, што кніжка каштуе 350 тысяч беларускіх рублёў. Цена зробленая больш даступнай, насамрэч яна павінна была каштаваць больш. Вось. Ну і цяпер мы рыхтуем і «Краіну Беларусь», і «Вялікае княства Літоўскае» у перакладах на ангельскую, расійскую мовы. Пераклады ўжо зробленыя, і кніжкі гэтыя, я спадзяюся, сёлета выйдуць. Магчыма, выйдзе і польскае выданне. Вот, а там, дай Бог, і на якіх-небудзь іншых мовах мы Владимир, спрабуем. а можно в этом контексте задать вам пытанне? Конечно. Чамусьці вось, калі чытаеш творы класікаў, безумоўна, у аснове самых выбітных твораў, которые трапляюць у нейкія хрэстаматыі, зборнікі, там, зразумела, ёсць трагедыя. Трагічны момант. Калі прааналізаваць усё ж такі вось дзве вашы апошнія кнігі, такія фундаментальныя, ілюстраваныя, тут больш бачна аптымізму у параўнанні з тым, што вот вы нам чыталі апошнія вот тут некалькі сюжэтаў. Ведаеце, у нас ёсць такі выбітны перыяд, пра который вы ўзгадалі у кантэксце Міхася Чарняўскага. Да, калі людзі не верылі, але памятаеце, пачатак 90-х гадоў, эйфарыя, спадзяванне. Ці не былі стварыць добры твор вот для школьнікаў, для новага пакалення, которые бы показывали не то, что зараз змрочнае, трагічнае, не даюць гаварыць, не даюць спяваць, а вось там, у людзей, которых не было надзеі, і на тым прыпыніцца, пачатак 90-х, эйфарыя. Я ўжо стварыў такі твор. Спадзяюся, што ён таксама з'явіцца сёлета. Ну, вам жа ж знаёмая камусьці, яшчэ можа з дзяцінства такая кніжка. Адкуль наш род. Апавяданні гісторыі для дзяцей. Хоць яны не толькі для дзяцей, часам зусім не для дзяцей. У маім уяўленні чытачы этой кніжкі як бы пасталелі, і працяг этой кніжкі, хоць яна пачынаецца з аповеду пра тыя самыя падзеі, там нашы першыя князі, Грунвальд, Аршанская бітва. Але гэтая кніга дапоўненая недзе, напэўна, два разы, нават больш, і большая частка гэтай кнігі якраз прысвечаная падзеям пасля 1918 года, на якім спыняецца аповед у кнізе, першае выданне. Вот. І сярод герояў вот этих раздзелаў, там некалькіх десяткаў раздзелаў, і Караткевіч, і Васіль Быкаў, і Ларыса Геніюш, і тыя, хто адраджаў незалежнасць, нават майстроўцы. Вось. І это я ўжо гавару пра больш блізкія да незалежнасці часы, але я там паспрабаваў сказаць па-свойму, можа быць, найперш для чытача такого школьного ўзросту, але не толькі, таму што там і лічбы, і факты. Пра тое, пра што школьнікам не гаварылася нікім, пра, скажем, сталіншчыну, вось, пра калектывізацыю, так, пра ту трагедыю страшную, так, нашага народа, пра партызанку беларускую, якая была зусім не аднаго колеру, як мы ведаем ці здагадваемся. Так што я вот чакаю выхаду этой кнігі. Это вельмі важная для мяне кніга. Мы не чапаем там сучасныя Так зноў, Уладзя, сумна. падзеі. Зноў сумна, зноў трагічна. Не бачны фінал. Кніга сканчваецца на вельмі аптымістычнай ноце. Беларусь здабывае незалежнасць, поспехі нашых спартоўцаў, памятаеце, Шчэрбы там 8, по-моему, золотых медалёў, калі пад бел-чырвона-белым сцягам выступала наша команда. А прыняцце першай канстытуцыі 94 года, прызнанне Беларусі іншымі краінамі, дзейнасць нашых суайчыннікаў за мяжой, ну, карацей, вот усе гэтыя тэмы там будуць, ну, але з зразумелых прычын мы не кранаем падзей апошніх найноўшых. Вот это тэма для іншай кнігі. Так, значит, ёсць яшчэ адно пытанне. Ці адбудзецца пашырэнне? Геннадзь, ты едзеш, так? Шчасліва. Дзякую. Так, як вы лічыце, ці адбудзецца пашырэнне беларушчыны ў бліжэйшы час? Ведаеце, мы, беларусы, такі народ, што кардынальнае пашырэнне беларушчыны, значит, спроба вярнуцца да нармальнага стану рэчаў, да? Я думаю, што калі-небудзь мы да яго прыйдзем, і нам можа адбыцца толькі тады, калі гэтым зоймецца дзяржава. Вось я згадваю тут першую палову 90-х. Прызначаюць спадара Шарковскага старшынёй КДБ наш беларус. Ён дае інтэрв'ю. Всё тэлебачанне на беларускай мове. Вам цяпер, маладзейшым, цяжка ўявіць. Уключаюць панораму, бел-чырвона-белы сцяг, да? Віецца. Потым, значит, все, некаторыя там сядзяць дыктары, белой касулі з чырвоным, значит, краваткай, этой гальстукам чырвоным. Прызначаюць Сяркоўскага старшынём КДБ. І ён дае інтэрв'ю. Дае інтэрв'ю па-беларуску. Вот. Ну, але карэспандэнт все-таки хоча як-небудзь яго, значит, подколоть, он кажа, скажите, а читаете вы вот белорусскую литературу? Вот мова у вас добрая белорусская, ну, может быть, вы прафесійна ёй павінны валодаць, там, значит, раней там вам трэба было вывучаць, таму што вы працавалі там з асаблівым кантынгентам. Кажа, я читаю, а хто у вас улюбёны пісьменнік? Ён кажа, Максім Багдановіч. Да? А вы можете что-нибудь Максиму Богдановичу процитовать? Да, кажа, запросто. І пачынаю чытаць вершы Багдановіча. У бубны даху ветер б'е, там, ну, такія класныя радкі. Я думаю, что все-таки навряд ці гэта была постановка такая. Вот. Я думаю, што сапраўды спадар Сяркоўскі, з якім мне даводзілася сустракацца і упэўніцца сапраўды, што валодае беларускай мовай, праўда, это не перашкодзіла яму мяне в архівы КДБ не пусціць. Вот. І ён мне прачытаў яшчэ лекцыю, што, маўляў, да, вот вы тут пішаце, што Паўліна Мядзёлка, ну, каханая Янкі Купала, была стукачкай, да, органаў. Я кажу, не это сапраўды так, это уже не секрет, тем больше про это написано. Но вы подумайте, что на яго все-таки стучала жанчына, якая яго кахала. А вот калі б якая-небудзь стучала, якая не кахала яго, ну, яму пашанцавала, кажа мне спадар Сяркоўскі. Ну, вот. Тады. Таму я думаю, што пашырэнне беларушчыны ў бліжэйшы час залежыць ад нас з вами. Это будзе адбывацца паступова, вот, может быть, не вельмі кідка. Бачыце, ідуць працэсы. Вот з'яўляюцца тыя бігборды ці білборды, я так і не ведаю, як правильно там. І так, напэўна, правильно. Кажуць, біл. Ну, вось. Ну, мама равно мова. Потым яны праз 2 дні знікаюць, да, і там нейкія экалагічныя там адкіды, да, на этом месцы з'яўляецца. Каля Акадэміі навук билборд этой. Кто за всем этим стоит? Вот теперь журналисты как бы проводят расследование все-таки, кто это загадал. Вот в Могилеве есть вот это вот «мама и мова», нет? У нас іншае ёсць. Вось. А, ну это есть, это, вот это и не сдымали. Першае слова «дзякуй». Вот. Вот яшчэ учора і сёння зранку віселі на праспекце Дзімітрава. Там, Не, ну хай яны вісяць вельмі доўга і абнаўляюцца, да, і, значит, і гэта, разумееце, это зрабілі не мы з вами, это все-таки люди, якія працуюць в нейкіх структурах, да? Дзяржаўных, так, і нават вот это вот нейкае агентство, это вялікае рэкламнае, это синдикат, і оно нібыта придумало шэраг вот этих вот билбордов. Вот. Так что, ну, давайте будем пашыраць беларушчыну. Але я, безумоўна, згодны з Валянцінам Акудовічам у тым, што наша гісторыя як бы сведчыць і змусае зрабіць выснову, што Беларусь ніколі не будзе, в адрозненне ад некаторых іншых краін, хоць іх, напэўна, у час глобалізацыі ўсё менш і менш, яна ніколі не будзе моналінгвістычнай, як яна і не будзе монаканфесійнай, вось, як не будзе яна монаэтнічнай, але у гэтай краіне павінны быць найперш забяспечаныя правы тытульнай нацыі, той нацыі, якая стварыла гэтую краіну. Вось. І, безумоўна, беларускай мовай павінны, калі мы будзем цывілізаванай краінай, валодаць усе службоўцы дзяржаўныя. Вось. І ёй павінны будуць валодаць усе грамадзяне. Ну, хай яны будуць размаўляць дома па-польску, там, ці па-расейску, ці дзе-небудзь па-украінску, можа быць, там, у ваколіцах Жабінкі. Вось. Але і я думаю, што беларуская мова павінна будзе гучаць і вот в адпаведнасці з колькасцю жыхароў, вот, беларусаў. Столькі у нас павінна будзе быць і эфіру, вот, адпаведная палітыка павінна быць у сферы адукацыі. Ясна, што вот за гэтыя гады як бы адбыўся велізарны адкат. Мы бачым па выніках перапісу гэта, хоць гэтым вынікам як бы, ну, не трэба верыць вот так, што паколькі нам сказалі, што беларускай мовай вот называлі на мінулым там 80 адсоткаў жыхароў Беларусі родную мову, да, беларускую, а цяпер уже 52, што ах, я не веру, шчыра кажучы, у такія лічбы. Вось. І я думаю, што все это вынік адпаведных фармулёвак у пытаннях перапісчыкаў, і все это такая дзяржаўная замова, скажем. Ну, ні для кого ж не секрет, что вот тая палітыка дэнацыяналізацыі, русіфікацыі, якая адбываецца цяпер, што гэта таксама страшная плата за все гэтыя прэферэнцыі расійскія, за гэтыя танныя энерганосьбіты. Расіі трэба тут не паўнавартасная краіна, а трэба транзітны калідор. Я памятаю, як з велізарнай трывогай у праграме інфармацыйнай па РТР дыктар сказаў, што Лукашенко выступіў, значыць, на Дзень Канстытуцыі, было такое аднойчы, на беларускай мове. Да? Это у іх навіна была, это, значит, это уже такая тревога там была в Москве, что вот Лукашенко, ну, потым ён уже не выступаў на беларускай мове, напэўна, яму таксама параілі там. І аднойчы яшчэ, да, аднойчы на Дзень Канстытуцыі і аднойчы 27 ліпеня ён выступіў. Тую ён прамову напісаў Някляеў. Ну, у той час ён быў так асоба не набліжаны, это цяпер про это сам Владимир Прокопович сказал. Сказал, говорю правду. Вот. Так. Ну, у нас яшчэ, калі Можна пытанне? Яшчэ? Можна. Пытанне, можа, гіпатэтычнае, можа, і практычнае. Спадар Уладзімір, вось калі б вам раптам паступіла такая замова напісаць гісторыю Беларусі за апошнія 150 год, ну, груба кажучы, ад Каліноўскага да Лукашэнкі. Ну, па-першае, ці ўзяліся б вы за гэтую справу, паколькі это было, ну, нешта на Вось да нашага дня. 150 год гісторыі. Ну, вы ведаеце, тут, безумоўна, былі героі і антыгероі. Калісьці светлай памяці Ігар Герменчук, рэдактар газеты «Свабода», потым часопіса «Кур'ер», прапанаваў мне напісаць цыкл такі пад назвай «Антыгероі беларускай гісторыі». Я вот склаў спіс з 10 на пачатку. Вось, это герояў, я, можа быць, усіх сходу не згадаю, калі пра антыгерояў казаць. Але б, калі б я пісаў такую кнігу, я не ўпэўнены, што я буду яе пісаць калі-небудзь, але я б там, безумоўна, б не толькі герояў браў. Вот. Мне вельмі цікавіць асоба вот Мурав'ёва, Веха. Это декабрист у юнацтве, які все жыццё замольваў потом свои декабристские грехи. Вот. Вешаючы. А? І памёр, здаецца, кінуты ўладай, да, пазабыты. Ну, я думаю, што ён памёр не ў беднасці, не ў галечы. Памёр ён графам. Там, я думаю, недзе фігураваў, напэўна, і Пантелеймон Пономаренко. Такая асоба, да, Кондратович. Вот, я прапаную тым, хто цікавіцца гісторыяй 20-го стагоддзя, знайсці апошні нумар, ну, за мінулы год, 12-й, беларускага гістарычнага часопіса. Там Эммануил Иоффе, наш гісторык, якраз вот, ну, гісторык ён і яўрэйска-беларускі, але і гісторыі 20-го стагоддзя. Ён напісаў велізарны нарыс пра Панамарэнку, пра неадназначнасць этой асобы. Ну, напрыклад, дзякуючы Панамарэнку, Полацкая вобласць не была далучаная пасля Другой сусветнай вайны да Расійскай Федэрацыі. Вот все уже было готово. Браслаў мог быць разам з Полацкам у Расійскай Федэрацыі. Вот. Панамарэнка спрабаваў, там ледь не агентаў засылаў, значит, Калінінградскую вобласць далучыць да Беларусі. Вот. Разам з тым Панамарэнка, склаўшы ручкі, аддаў Беласточчыну. Это такая асоба, тым больш эта асоба мяне цікавіць яшчэ ў сувязі з яго пазіцыяй да беларускай культуры, прыватнасці да Купалы і Коласа. Ён же напісаў гэты свой вядомы ліст Сталіну, што трэба, значит, нарэшце разабрацца з Сталіном. Сталіну напісаў, што Иосиф Виссарионович, трэба разобраться с этими, значит, националистами Купалом и Колосом. Вот. И у энциклопедии Янка Купала, якая вот вышла летась, вы почитаете этот лист, там так Пономаренко, ну, видать, с нечай подачи, приводит прыклады того, як беларуская мова зневажае, значит, нейкія, ну, святыя там для бальшавізму паняцці. Напрыклад, такі прыклад он приводит, что годовщина там Великого Октября, значит, по-белорусски будет гадавіна, и натиск ставить, да? Не гадавина, гадавина, слово гадина, значит, да? Вот. Что вот жанчына, якая калгасніца наша, якая даглядае овец, будзе овчарка, значит, зневажвае. Так вот это вот все, значит, первый секретарь ЦК КПБ писал, значит, Пономаренко, там, Сталину. Вот еще одна такая особа, скажем, калі казаць пра антыгерояў. Цанава, той самый беларускі Берыя. Это таксама, я вам скажу, асоба вартая мастацкага твора нават, а не нейкага нарысу гістарычнага. Мне Лариса Антоновна Гениус рассказывала, калі привезли, калі выдали ў Празе савецкім уладам, калі привезли ў Беларусь, яе дапытваў сам Цанава. Вот. Ён ей сказал на першым допыце: «Я власнаручна цябе, беларуская, прабачце, блядь, буду катаваць, буду тебе руки, значит, у дверях защемлять, ты мне всех выдохи». Ну и про это Цанаву, значит, шмат. Что можно еще сказать, что вядома, не надрукаванага. Вот, так что, ну и ведаеце, безумоўна, Машэраў там фігураваў. Машэраў міфалагізаваная асоба. Нават учора на пахаванні Міхася Чарняўскага гісторык наш Валентин Голубев сказаў, што нібыта Машэраў ратаваў Чарняўскага і ягоных паплечнікаў ад рэпрэсій, там, ад лагераў, да, в 70-е гады. Вот, калі былі гэтыя звальненні, там допыты начныя, там лямпы, наставленыя ў вочы. У мяне ёсць іншыя звесткі ад тых самых паплечнікаў, значит, Чарняўскага, якія таксама зазналі тады пераслед. Рэч у тым, што Машэраў у вачах Масквы ствараў вобраз Беларусі, якая першай прыйдзе там у камуністычнае, значит, заўтра. Не выпадкова тут Хрушчоў калісьці хваліў, значит, беларусаў, што яны тут першыя ўжо перайшлі на расійскую мову. І калі Машэраву, а тады это была кампанія барацьбы з нацыяналізмам па ўсім Савецкім Саюзе. В Закавказье сажали, в Украине, там, Ивана Дзюбу. Значит, у нас КДБ таксама паклала на стол Машэраву ту справу, вот, і яны патрабавалі, напэўна, Москва іх патрабавала там арыштаў там і гэтак далей, судзілішчаў. А Машэраў сказал: «Вы ведаеце что, мы канчаткова уже давно разобрались с националистами нашими, у нас их нема, это просто некие Як недобитки». проституток. Да, это недобитки. У нас уже выкорененное все это. Значит, вся эта з'ява выкоренена. А этими, значит, давайте мы абмяжуемся, что выгоним их с працы, с партии, там, хай вот они папрацуюць там у рабочым асяроддзі. І я думаю, что тут абсолютно не, за гэтым стаяла не шчырае жаданне Машэрава дапамагчы, а жаданне, на мою думку, выслужыцца перад Москвой просто, показать, что у нас тут ніякага нацыяналізму няма, мы справились уже з ним. Вот. Ну, вот прыкладна такія мои б героі былі анты, да? Але, ну, і, безумоўна, пра станоўчых я уже тут гаварыў, да? Раней. Так, калі б вы сёння, ну, яшчэ пару пытанняў, і мы будзем набліжацца да чуллівай хвіліны развітання. Калі б вы сёння пісалі свой твор «Міласць князя Гераніма», ці не скарэктавалі б вы некаторыя акцэнты? Напрыклад, калі князь ці нейкі палкоўнік, дык абавязкова пачвара. Ага. Так, это другое пытанне. Значит, ну, Ведаеце што? Я не кажу, што я як бы не памыляўся ў нейкіх акцэнтах сваіх. Вот. Але я все-таки лічу, што несумленна перапісваць ранейшыя творы. Які-небудзь апошні верш. Добра. Ну, мне памятаецца, можа быць, я калі-небудзь яго тут і чытаў, але, можа быць, я чытаў яшчэ тады, калі хто-небудзь з прысутных не нарадзіўся. Не, я жартую, конечно. Но яшчэ не ведаў, пра што гэты верш, не мог зразумець. Ну, мне хочется гэты верш прачытаць, я его люблю. Это верш Клава. Выйшла энцыклапедыя Максім Багдановіч. Так? Я адразу туды палез і шукаць прозвішча Салтыкова. Салтыкова Клавдия была музой Максима Богдановича. У 15 годзе, в червені 1915 года, у горадзе Стары Крым, куды кола сяброў ладзіла вандроўку, тут ёсць прысутныя в этой вандроўцы, да? Олег Дячков, Серзук Бахун тады у ваши шэрагі зацісаўся, ну, відаць, і іншыя. Значыць, а у Ялце таксама лекаваўся, пахаваны, як вы ведаеце, Богданович. Але вот тое вот лето 1915 года ему падаравала сустрэчу з Клавай Салтыковай, замужняй жанчынай, якая, тым не менш, вось, ну, стала яго каханай. У чэрвені, вот. Эта гісторыя, хутчэй за ўсё, не мела працягу, калі не лічыць працягам інтымны дзённік Максіма Богдановича, вельмі эратычны, які дагэтуль не надрукаваны, хоць это даўно уже трэба зрабіць з каментарамі адпаведнымі. Мне здаецца, што ён в этом дзённіку сам сцвярджаўся як мужчына, невылечна хворы.